Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕ рцахстой, банкетты рӕстӕг дзаумӕттӕ давын чи фӕцахуыр, ахӕм закъонхалӕджы. Дзӕуджыхъӕуы ресторантӕй-иу адавта продукттӕ ӕмӕ уазджыты дзаумӕттӕ. Закъонхалӕг разынд Налцыккы 39 аздзыд цӕрӕг. Хуыцаубоны амалхъом нӕлгоймаг такси баххуырста ӕмӕ араст Цӕгат Ирыстонмӕ. Дзӕуджыхъӕуы бацыд ресторанмӕ, ӕмӕ куывд йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд продукттӕ радавта. Таксийы сӕ сӕвӕрдта, ӕмӕ та ӕндӕр кӕйдӕр ӕртӕ чъиримӕ араст. Афтӕмӕй бабӕрӕг кодта ӕртӕ рестораны. Рахаста ма суанг бӕрӕгбоны тъорт дӕр, дӕттӕ ӕмӕ ма бирӕ алыхуызон хӕринӕгтӕ. Куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвты уазджытӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, нӕлгоймаг рестораны кусӕг кӕй нӕу, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ йӕм уӕлдай цӕстӕнгас не рдардтой. Чи зоны, хӕдзармӕ хӕйттӕй дзаг хӕдтулгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ныххӕццӕ уыдаид Налцыкмӕ, фӕлӕ ма закъонхалӕг сылгоймаджы сумкӕ, уӕлӕдарӕс, ӕхца, банчы картӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕххӕттытӕм дӕр бахъавыд. Сӕ хицӕуттӕ уайтагъд пъӕлицӕмӕ фӕдзырдтой. Радхӕссӕг барадхъахъхъӕнджытӕ давӕджы агурын райдыдтой. Ӕрцахстой йӕ Даргъ-Къохы. Нӕлгоймаджы пъӕлицӕйы хайады балӕууын кодтой хъуыддаг сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Закъонхӕлды фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 105 ӕстӕм статьямӕ гӕсгӕ.